Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 1 tarík, 2020, añí Nur Kawalom. Onoráre Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé Japane Mogore ki hoiyé, e bagir loiyóre dol óiyoré ki hoiyé, añára hoói no fari en hoódde Boumur Zomin Thunge. Zibá Arkanor Rakhaingor de asé polosi goré. Usu Naing hoódde íbaye hoódde, tara zodi dhola dhoillar mazé zodi lame thu goijjé ói zagói, ezzon le ezzon zodi seinot foóñse goi, mani ki cántir boiçókot zodi foóñsai di fari, foóñse goi, tóile muúmikká aró kessú cánti de asé, laf bicí óibo de híyanot mazé acá gorér Usu Naing hoódde íbaye. Bicí decóitta ókkol gór begór ógil goi de, Mogor hísafor mazé 2,10,000 foijjonto, 20,000 foijjonto. Borma sorkaror hísafor mazé korib 97,000 no fura refuji. Bicí manúic decót zargói en hoódde. Baki yó bútore bout bout hotá ókkol asé. Kucíc goró, decólla ham goríbolla dil foida goró, foicá hóssa goríbolla dil foida goró. Allar mazé bekkúnore dec hoóde yían ki cis, gulamottí azad goríbolla toufik douk. Amin. Boumur Zomin Thunge nizor mukké hoódde, añí hoói no fari, keéngoríyoré de asé Japane toratoriyoré yían nal gorí failló. Añí hoói no fari, mutakkid no zani. Tóile Japanor sorkar Arkanottí gúri ónor fóti ek dinot mazé keéngoríyoré tara Arkanor mazé bút óibollá nouwan cóor ziínot bút no, híinor mazé bút óibollá fáisala goilló. Fáisala gorílo. Ar hítara keéngoríyoré eddúr durottí eddúr dure, hoçé Japan, hoçé Arkan. Tara bana uggúa eéngorí thoól diya ailó diya, helikaptar loiyóre ze foñte giyé hé foñte fíri aigiyói dé. Héçe Mog bagi ókkol loiyóre dol óiye né yíano hoói no fare. Ar de asé Mog paáth ókkol loi dol óiye né yíano hoói no fare. Hone hoódde, Boumur Zomin Thunge hoódde. Mani íbar hotáttu ót faa za de. Tóile hóde Arkan zeçé niki nouwan cóorot mazé bút no, éçe zoldittí zoldi bút óibollá kucíc óibo yó. Ar de asé cánti zibá uggúa ocánti soler, larái soler de goto 1 bosór, 2 bosór foijjonto, e ibá de asé goto 1 mac foijjonto tíyai giyói de. Yían keéngorí goilló, iín añára hoói no fari. 1 mac foijjonto tíyai giyói de, maramari noór. Toi hotábattára aijjó bóle mukammel no, mani ki, e bagi loiyóre sain goragori óibo de, ítararé bagi parti hísafe manibó de yían hotábattára aijjó mukammel no. Tóile mukammel no dóile, mani óibor aij mukámuki asé, óibor muúnti muúnti gúrer. Ene tarár loi hotá no hoó, tarár dalal ókkol ziín asé, e bagir hítarar loi hotábattára óiye tóra bohút, lekin aijjó mul hotá baki roiyé. Tarár loi hotábattára báñgibolla mut hotá baki roiyé, bad baki iín beggín de asé sóiyi. Asól hotá baki roiyé, uottú de asé kissú hotá tarár loiyóre hotábattára óiye, dalal loi, aijjó tarár loi ettefakot no boiyé goi, en hoddúa. Tarár loi aijjó ettefakot no boiyé goi. Uottú hotábattára ziínor, iín óiye dalalor loi. Tóile eçé mazé arekkán báfa foredde ki, tará mili zoonor surotor uore, tará zettór mazé Bormár loiyóre mili zaibogói, iín agoló tade hoói fari Bormár loi milibó de, endilla ekkán horkot óibo de. Mili zoonor surotor mazé Bormá sorkare foóila yó taráre de asé Arkan síra gorí diyóre ek fosad bazai di. No? Bormar military government óite, public government óite, dunuwaiye taráre de asé cisíyan gorí di. 73 lóta cúru. Tará de asé 72 óite 3 óite cúru ói giyói. Tará Rakkain Pirini. Yían taráre síra gorí doonot mazé. Te éçe oinno koum bad diyóre Rakkaingoré pirini banai diyé uwá. Oinno koum zedún asé, iínoré bad di Rakkaingoré pirini banai diyé dé étalla oinno koum beggún goli giyói. Tóra bohót duwá uggúa rakíle yó añára ebbe thuthúle gola. Héçe uore zaiyóre ítararé zodi ebar mazé arekbar zodi laána kaiyappú hísafe mani loddo óile añárar hálot aró hóraf. Añárar hálot aró hóraf. Baki raká añára musolman, moillé laf, basíle laf, Allaye duniya yíanor mazé dardir mazé di feçáiye dé, dardi yíanor mazé de asé, dinor uore tákibolla kucíc gorón, dinor mazé moron, dinor mazé tákon, dinor mazé, mane Allar din loiyóre kalamala gorón, dardi yían héndilla, duniya yían héndilla. Toóu Allaye ziyán goré, yían behétor goré, Allar hókumor baáre ói no fare. Kucíc goríyum añára aró yáttu behétor bonibolla. Gríñcere etthúe lamme thú goríle, e loiyóre militeri loi, Akreni de asé yáttu baró kóm óibo dé, gom óibo dé héndilla. Uso naiye hoódde. Kiyólla hoóde Arkanor mazé bicí fosad asé, uso nai hoódde, ite hoódde, ite óiye dé uggúa, ene Arkanor cántilla bóliyóre mate Mogór torfottí. Arkanor cántilla bóliyóre mate, mane Gríñce óibolla bóle Arkanor mamela fosad de asé síribolla bóliyóre mate, Mogór torfottí mate dé, hítarar torfottí siyasot goré dé. Am decóittar uottí honó siyasot goré dé no, zibá uggúa uso nai buli hoór, hí ibá am decóittar uore siyasot goré dé no. Tóile híbar zoriya ki ódde? Hóde guñça decóittar uore faida óit fare, aró bicí goríbar ham ókkol asé, mane ki Arkanor mazé fosad ki? Fosad te kiccú nai dé dekír, duniyai thíyaye dekér kiccú nai. Sirif Ruáingaré gosílon, ar de asé decóittare zar zar tóror mazé tete boá gorai don, finish, cánti. Cánti, finish, honó ham nai. Bangladecótti Ruáinga gosíl óile, dec agagurar mazé zaiyóre zar zar górot, zar zar elakat tete maf di diyóre táibo goi, gór bañdiyóre, tottí gór bañdí diya no forer. Hé zaga yíanor mazé gosí noloódde, íin noluwa bad de. Noloódde no, noluwa bad de. Hone ódode Japan, Amerika, doóñr doóñr sorkar ókkole. Híin giyar thaimor mazé yó cisí baúl. E de asé. Boicú Niuéngor thaimor mazé. Niuéngor beçiye de asé. Uggúa Italiar mazé uggúa Niuéngor beçi asé. Íbaye hoiló de. Hóde Niuéng manúic eddur hóraf de noó. Boicú Niuéng híbar, híba de asé fisór beçi accíl de. Ítattu beçi ain bicí. Boicú militeri marka manúic, tóile ekkana biya cádi goittó mone hoó, héene ziyót faiyé yót goijjé héeneri. Tói íbare biya goijjé de ottót eddin cúndor goríyoré hotá, biyar age túra bohót 2-4-10 minit hotá hoilé yó gom sai. Biyar fore ar hotá yían loon no fai bái. Túra bohót udda loon no fai. Kiyá hár din perecani loiyóre górot aiyé. Hóde kiyá aññí ekkán kiccú hóde goittó sailé, hóde fóñti dabáu ekkán aiyóre boói táke. Muckil ekkán aiyóre boói táke. Dháke bazaror hóde dec ziín asé, dec híinor, dec híine hóde Bormáre eddúr bigeça gorí raikké dé. Hoddúr eddúr bigeça gorí raikké dé, Dháke bazaror dec ziín asé. En hoódde. Toi Dháke bazaror dec ziín asé, iín bigeça gorí raikké dé óile, iín Boicú Niuéngor bouwe hoódde hóde íba eddúr hóraf de noó, Niuéng hóde eddúr hóraf de noó. koumollái bicí dordi loiyóre hoóde, koumollái bicí mehénnot goríyoré, decóre cánti aníyoré, decót mazé de asé insáf aní, héen goríyoré goríbolla bóliyoré hoóde híbaye kucíc goijjé, híbar razuanor mazé asé yó. Híbar híssar mazé asé yó, híbaye leikké de yó asé. Híbaye, híbar gín maincé leikké de yó asé. Kessú ekkán goittó gilé mottor fóti moti hoóde dhákor ziran dec ókkol ziín asé, mosolon dóro Caina, Thailand, Laos, wagaira wagaira, India, iín asé de iín hoóde fot goríyoré ekkán resala de, beinná góttu zade hoóde cokól surot saf. Azinná hoóde górot górot perecan loi kiyólla. Fottí dinor siñçí fottí din faitó óibo. Aijja ki goríbi, háilla ki hobi, state-ot uçí ki hobi, military muúntu zai ki hobi, decóittar muúntu zai ki hobi, hoóde fottí dinor siñçí fottí din faitó. Toi ítattú híin mozin gorá foittó, te ekkán decóittalla bálai goittó saitó de, yían gorí nofaittó. Toi héen goitté goitté akér foijjonto te decóittattú hóraf ói gel goi de, lekin te hóraf de no, athiyai no fare de ziran dec ókkol. Yíaiyó Rohingyar prarthona héçe bútore hono Arkanor prarthona édun kiccú asé de no. Bas, ata hañsór decóttu, dec ókkole prarthona yían kuthí aitó no dedde. Ata hañsór dec ókkole prarthona yíanoré kuthóiyoré aitó no dedde kiyólla, yían fúrai gilé goi mottor oinno duniyai aiyóre Arkanor mazé zaf fúraibó, Bormát zaf fúraibó. Ziran dec hínolla nuksan ói zaibó, ziín Yuróp, Urup ba Amerikar mukálef asé, hítaralla nuksan ói zaibó. Hétalla bóliyoré yían de asé, óito no dedde en hoódde. Toi yíaiyó U Sow Nainge hoódde Arkanor mazé bicí mosala asé, sirif Rohingyar mosala. Kiyá íte Rohingyar fokké no. Fokké hoódde túra bohót udda insaniyotor uzu bafe de hé manúic no. Zibá U Sow Nainge en hoór. Policy bas, tattú hár ottót mazé digiri furaiyóre fusár gorówa media ola ókkole. Toi fusár goillé mottor íte de asé, ítar rai pec goillé oinno koumolla hóraf ói zagói. Baki zaga bor zaga manúic ókkol, decótte ókkol, decót zargói de, farat zargói de, zar zar farat tete zargói de, dhók asé ókkol, manúic híin de asé, becák kúci to, ar kiyé zai no farer, furat di félaiye gór duar en hoór, ar kiyé de asé, háilla uggúa rari biçir hotá tuli ainné, hoóde añáttu 800 dán accíl, biçir rari óile ki óibo, dán beci accíl en hoódde re, hoóde añáttu beçaiyó nai. Toi, e de asé. Añí fua uggúa fonná forer, duwá fonná forer, tinnúa fonná forer, hoóde añáttu añí górot zai keén goittám. Mane beggín zargói de, zar zar farar mazé tete, zar zar górot tete. Bái hoóde añí, añáttu fuain sáin de fonná forer, ehón añáttu soiló no táile, báto no táile, góro no táile, thiyó no táile, añí eçe zaiyóre ki goittám? Te héndilla Ruáingga yó héçe kiccú no táile, Ruáingga yó héçe zaiyóre ki goittó? Soil, bát, dán, thíkana, solafira, has karbar kiccú no táile Ruáingga yó héçe zaiyóre ki goittó? Kiccú nai. Ruáingga yó héndilla buzíyore zaibo deri boktor uore beggún hásel gorí faille. Hom se hom cótor mazé 60% hásel gorí fara foribó. Foila percent óilde citizen. Baki yían añí zai mari ore soliyum gudamma mas bicí óiye buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.